Salom madihita manginang. Adorang sota mulai par minggota jumbolo mahita martangi yang di bagasar rohata martangi yang mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite budeta buku eda nomor 27 ayat sada dot ayat 2. Mar hite-hite goar di bata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni tod di porbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Dialo de bata do akana juga roha alai di lehod do asin de roha na tu akana serek marroha. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala para siroha na sumurung di pangido roham naing mangolu jala martua hami sogot nung ngaragam dalan na di baik ko manungguli rohanami asa hutad dahami hatu aus sogot di baheni hupaserep hami manwaing rohanami mangido sian ho saileho matodim na badia itu hami asa porsea hami di holong ni roham di hami sai hutangi hon hami maswaram na mangapoi hami ditiki paris rohaon waing asa sapang hami tuhangoluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita. Tatangi homa pati ni debata
Ima pati palimahon sahatu pati pasapuluhon. Songonom ma pati na. Pati palimahon. Ikon pasangapom mudo na torasmu. Asa martua ho. Jalaliling mangulu di tanon anilehon ni Jehovah de batam diho. Pati paonopon. Una ko mamunu. Pati papituhon. Una ko mangalakop, pati pawaluhon, una ko manako, pati pasiyahon, una ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohor donga jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manak kodana, manang dia pe ugasan ni dongammu, ido sahana. Atong rak mangido bobo mahita mangulahon na ho partu patiknay. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na ho partu patikmi. Amen. Maret dehita. Tatopo tima dosata di adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan aupar para siroha jala partalup niroha jalan abasar doho saya marpangulagi ma roham midahami dibaheni saya sesa masude dosa nami dang adong nahu pangasaho kami dukon ni asini roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaho kami tujolom dibaheni pasonang jala apu lima hami
akan ahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga taringo Tuhan sisan ni dosatta. Alani pangalo siota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana do pisang-pisang perhitian ni hasonangatta. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapom ma di debata na digicang. Amen. Mari dehita. Tabigi mahata ni debata ima turpu epistel di minggutta sadarion natar sura mai di panurirang Jeremia biddu 2 mamuka mai sian aya 4 sahak mai tuaya 10 tolu. Panurirang Jeremia biddu 2 mamuka mai sian aya 4 sahak mai tuaya 10 tolu laos tajahama margatisori. Dang manada Israel diaka dengan bahasa ni debata tangihon ma hata ni Jehovah hamuale pinoparni si Jakob dohot sude margani pinoparni Israel. Jaladang didok nasida di dia do Jehovah nama nogion hita ruar siat tano Mesir nama nogu-nogu hita di halongonan di tano natungil jala marlobang di tano hasang jala linggoman ni hamatean di tano na binolus ni halak jaladang adong jolma maringat disi. Dang didok aka malim di dia do Jehovah jala dang ditadda aka na mangarado ti pati kiau jala marbalik do aka parmahas yanau jala aka panurirang manurirangi marhite-hite bal jala dihuton nasida do aka naso margogo mangurupi. Aitung topot hamuma aka puloni halak kitin jala tikir hamuma disi jala suruh hamuma tu kedar pamanaton situtu jala ida hamu manangdung masa sisongoni disi.
longang mahamua kabanu agijang alani i jalamad manodit tarsonggot situtu tahe ninna Tuhan Jehovah. Ido sahana martua do akan atu mangihon hatani debata jala na opsa. Amen. Mari dehita. Tidak ko maha porseo tai songon nahina tidak ko nidong atas saha porseo di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asiatot di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hao pinor silang na tua tubanua torudung ditanom na mulak mangolo di ari patoluhon na manai tu surgo lauhudul tu siaman debata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani disibay banay pa mamulak sogot tutanoon manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabigema kor estomihi.
Tabi kema titing ni huriata. Shalom. Tabi kema titing ni huriata di Bagasadarion. Ima gorni minggu tanggal 20 lalu Agustus 2022. Gorni minggu ta sadaron ima minggu pasapul sadahon dung Trinitatis nomor lapatan hasitu sadahon ni debata. Topik minggu masa daho diri mamorsar silang jalamak ngihutun Yesus. Napa duahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Nah, perjolo selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. Nah, paduahon sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang disediakan. Nah, patuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriata do secara live video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah siang do mutusi dipangi dodo tuganuk ruas nasoboi marminggu di gereja alani persahiton manang lansia asa marminggu ma dijabu madohoti video streaming na papaton pertengahan wek di gereja dohot via Zoom meeting. Hari Rabu tanggal 21 Agustus 2022 di Patupa Huriata do pertengahan wek maringanan di gereja na dihasuhuton ni ruas dohot perhalado wek 10 masuk pukul 20 wib dipangido tuaka ruas na soboiro tu gereja asa madohoti pertanyaan melalui media Zoom meeting. Na palimahon program tahun kesehatan distrik 22 Riau. Di minggu hari Sadarion, pesta puncak tahun kesehatan distrik 22 Riau regional Sada di Patupa di HKBP Pekanbaru, Jalan Hang Tua, borhak do utusan ruas dohot punguan ina Selasa. Sian tonga-tonga ni huriata madohoti ulau ni masuk pukul sia. Na paunopon Sinode Distrik 22 Riau. Dengkat do mardalan Sinode Distrik 22 Riau na di Patupa di tanggal 22 dohok tanggal 23 Agustus 2022. Jala dung sipul titingon di jahon ma tonani Sinode Distriki. Na papituhon RPP mamuka di minggu sadarion hona ruhut permahaniom ma pamisangon manang RPP Ima Cintia Marta Marsaulina Borulu Betobing ala marhamulian tunaso sasekte ni huriata. Alamat nasida di Jalan Raja Wali Sakti Perum Grand Hill Blok Michelia nomor 5 Wek 2. Na pawaluhon Padidion nabadia dohot makatidakon haporsiaon. Di minggu harian sadarion di Patupa Huriata do acara padidion nabadia tu sahalak yanakon ni Huriata dohot makatidakon haporsiao tu dua halak yanakon ni Huriata. Na pasiahon PA sekolah minggu. Di minggu sadarion maringanan di gereja sekolah minggu di Patupa Huriata do PA sekolah minggu nani hasuhuton ni keluarga amang situa JRC manurung inang boru panjaitan dohot yanakon nasida bungaran Kristen manurung dohot Belvania Katrin manurung weksia masuk pukul 10 wib. Na pasapuluon punguan Korina Gloria mamuka minggu sadarion jongjong masada nai punguan Korina ni Huriata nani guari ina Gloria. Saya yang giat ma lam tu majuna punguan kor di Huriat tahun. Pasapul sadahon dana nasorang. Di hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 di bahasa Tuhat dosa dana bawa di keluarga Posman Junaldi Manulang
inang tari bunga harta uri si burian. Alamat Perum Dwi Beringin Indah Blok Ki nomor pitu Wek 10. Hipasdo dak danaki suang-suangni nang naturasna. Na pasal 10 hon ruas nataba. Mamuka minggu sadarion gabe ruas naba rumah di Huriatta ima na perjolo keluarga Lukas Marulitua Lubad Batu inangi Siska Julia Veronica Simajuntak nasida roh pidda Huria sian HKBP Jalan Segar Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau. Alamat Nuaeng di Jalan Beringin Perum Rencana Kencana Beringin Blok D nomor 12 masuk Wek 10. Napa dua hon keluarga Yosran Sandrova Tabba inangi Siska Bornenggolan roh pidda Huria sian HKBP Persauran Resort Jubilate Sore Nuaeng nasida maringanan di Jalan D5 Perum Villa Rauda Blok I nomor 15 masuk Wek Walu. Tatayang akon ma asa gabe ruas na burju nasida. Na sa pulutuluhon selamat ulang tahun. HKBP Raja Wali pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu ruas ni Huriatta nang naso ruas dope. Nama ulang tahun dohot nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mamuka siang tanggal 22 Agustus sahatu tanggal 3 September 2022. Hatan itu hata tu nama ulang tahun upani roha haserepon dohot biar mida Jehoba ido hangoraon hanguliaon dohot hangulu. Na pasa perpaton hata maulate Huriata pasahaton hata muliate tu sudia ruas ni Huria nang naso ruas dope naung pasahaton pilihan siganuk minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamalateon songoni nang pilihan tahun mula adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon boy ma langsung dihubungi situawek di konsistori. Lasta bikema tona sinode distrik Huria Kristen Batak Protestan manang HKBP distrik 22 Riau. Asini rohama dihamu dohot dame nasiat de Batak mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia. Tamas itu pasatota puji-pujian hasangapot tu Tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huriai ala dengkado mardalan sinode distrik Huria Kristen Batak Protestan distrik 22 Riau. Nama ringanan di Ari Duta Pekanbaru mamuka siang hari Senin 1 Selasa tanggal 22 tanggal 20 Agustus 2022. Nang didohotan ni 130 onom halak sian 45 resort ima unsur padita perhalado doho ruas na masinondang ni doho ruas na sinondangan ni tema masinurupan mahamu mamorsan akan anak doki ima dalan mengaradoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 2 dohot subtema marhiti aturan dohot peraturan Huria dumbingkan dohot sentralisasi perhepengon HKBP marhiras ni roha pahisaton pakobasion na di partikian di digitalisasi. Sinode distrik dibuka pada saya HKBP di distrik 22 Riau marhiti pertanyaan pamuhai dohot ulau nabadia laos di paujung marhiti pertanyaan asa angkiat salhut pikiran padohonan rodi haputusan ni sinode distrik marharorohan siena sinondangan ni todi ni debata sada ulau nabalga di sinode distrik ima makatai amandemen papaton aturan dohot peraturan HKBP 2002 nampak perdomuan Huria Resort Distrik atau pan songoni perencanaan sentralisasi keuangan HKBP marsitutu do persinode jala saroha sapikiran
mangalihor pamikiron na duminggan saat rodi ujung ni sinode. Takas do di paru pilon parsinode inarikot ni na marsirupan marhite-hite na takas marparsi rangkuton pra konsep amandemen papaton aturan dohot peraturan HKBP 2002. Ima dalam pada sipon akka ruhut di tonga-tonga ni huriata manginahan hawajuan tu akka tikin naneng ro. Nasa pikiran ni dirumuson marhite sidang pleno nagabe usul sibuano tu sinode godang di bulan Oktober 2022 nanang ro. Tahala sodo sakat ni huriata HKBP nalaho patupa sistem keuangan sentralisasi HKBP. Tung manado parsinode patupahon akka usulan tu hasa saut ni sentralisasi keuangan ni huria HKBP. Adorakso di paujung sinode distrik di patupa do pamilito tu 5 halak utusan sinode godang laho magati 5 halak sian unsur padita napida sian HKBP distrik 22 Riau. Songonima naboi hupa darhami berita sian sinode HKBP distrik 22 Riau. Marhite hasadaun niroha di bagasat Tuhan ni lamargogo mahuriana makatidakkon hasadaun niroha marsiurupan papatarhon holong dalan mangaradoti patik ni Kristus. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan masude akka perhobas nang ruas ni huriata HKBP distrik 22 Riau simbuan pasu-pasu dohot las niroha. Pekanbaru tanggal 22 Agustus 2022 Pareses HKBP distrik 22 Riau tertanda tangan Pendeta Hatus Hutapea STH MM. Ima titing nama saya di Mingguta Sadarion Tuhat tama nama masuk-masuk. Tabegema Kor Amagideon HKBP Raja Wali.
Mered de mahita sia buku de nomor 710 sia ayat sada. Dameni debatan na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti akati-hati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas marita salut na manginang. Siap dotai hita sudi melati mapuji Tuhan matutu. Hatani debata dihita di minggu tasadarion tarsurat mai di barita nauli nasinurat nisi Matius bidu saplonom ayat 20 sada sahat ro di ayat 20 walu songonoma hatani debata olak ni ima di patorang Yesus tua kasih sianna naikolao doibana tu Jerusalem manaon na porsuk sianaka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian si boto surap be polai komate ibana bunuon jala pangoluon diari patuluhon dungi diarahon si Petrus maibana disaritai manin nado asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggo pi tuho alai humusor manggo ibana mandok tu si Petrus lao maneho bolis gasip doho diau aidang di paroha hoko akana di debata akana di jolmado dungi di dok Yesus matua kasih sianna nasa nagiot mangihuto nau di suada homadirina di porsan masilang na tuibana di hutom maau ay nanaing paluahon hosana mangagohosado alay na aguan hosa alaniao ido na jupangan ayaha matong gunana di jolma nang liat portibio diomo anggomago dotodina aha matarlehon jolma batobus ni todina ay naro masugot anak ni jolmai di bagasan hasangapon yamana rabdohot aka surusuruanna dungi baloson nama tuganup hobbar tunanyulana situtudo na hudoko tuhamu dang namangai hamatean anggo deba sianakana jongjong dison sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajonna ido sahatna adong do padohan amanginang lamot-lamot hatani begu risi-risi hatani jolma taboto dora sudiyati amanginang padohan yati
apalagi molo padohanon tadok tuaka jolma si dua rupa, lamot-lamot hatani begu, risi-risi hatani jolma. Lamot donyan jala disido hamonangan ni si bolisi. Ini molo tadok akan na rimas-rimason, akan na sayholan na patubek-bek, seholan na marungut-ungut, seholan na piri-pirion, inna adu pitahe. Akaholan na kanamuruk, na sibolison, takola ni. Dua rupa ni sibolis. Olo di bana aswaha piri-pirion, aswaha terbikas, aswaha termuruk di bana sada. Napa dua hon lamot-lamot di bana. Nangik-nangik. Halai hati-hati. Ido ulon ni sibolisi. Lamot-lamot. Sahirana tarjalo ni roha mahatanai. Sahirana nido ido hape nasitong. Sahirana tadok bah hirana baditu roha membigi hatanai ninna. Tapi ternyata menggojap podok. Hiado tahe tabering sibulis sama nginang. Arong nahia mamereng sibulis. Daw au jok ubereng sibulis. Alirak si botol listrik dah. So tung doko kamu no sibulis gabi si botol listrik dah wangaki. Si tokka. Memang jok du berek sibulis. Sahira na mangilim. Itu. Sahira na mangilik. Sahira na patudu hobohina siapinan. Ay matong kan. Sahira na maditu kruhana. Memang jotahi. Ngeri nai. Hacik nai. Amang jotahi pakilalan nai. Hina ngamang teh hina ngacik nai na. Habis asut na ibaga sa rohana harumati hukum na rohana. Haru gojak menyakoin na. Gurang-guraya mangina. Jala tarida doi patar doi di salu na kapangulaw taon. Salu na patar doi di labukta, di siamuta, di habirakta, di jolota, di pudita, hobar jabuta, manang dirita sa diri pe, boy do patarida honi. Jangan katakan, aku sudah Kristen, aku sudah mengikut Tuhan, naung ditardidi daw, ringgas do marminggu, adang mungkin daw si boliso nindah hita. Oh, belum tentu. Belum tentu. Tidak bisa kita mengklaim. Kita tidak bisa mengatakan langsung 100% pernyataan dimeteraikan dang boyau ujunan di sibolis. Dang boyau pakyon di sibolis marhata lamot-lamot. Ninna. Dimo molonunga sahirana marhata lamot berhati-hati. Harus penuh dengan peresapan. Harus penuh dengan pertimbangan. Harus penuh dengan pengkajian. Tohuru naik. Bayangkan manginang seorang sisian sahalak sian sisian ni Tuhan Yesus na niasianna na pinilitna na tinogu ni tanganna na ditotopon ibana gabe si jala jolma sian si jala deke gabe si jala jolma ibana dipakai sibolis gabe Roma Tuhan Yesus mandok tibana lao maneho bolis gasip doho diau. Berarti kita tidak bisa mengatakan, oh saya nggak bisa mang, kuat do, hapor syaku, gogodo terdiku, dangbo yau, ujunan sibolis, oh tidak bisa. Sama bilang, saya pun bisa dijuni sibolis, sama namanya. Unang doko molonunga tapake jubat tau dangbo ujunan sibolis, kita boy ujunan sibolis. Di bagasan perminggono pe boy do junan sibolis ita. Boy do tahe? Boy. Irot tong. Molo minggu nasal pu di minggu pagi dua nunga hudok noni soto ngadong namambain aka surak-surak agong di pamasuk tukat tuk pelian ngani kutahekan. Pangujunan ni sibolis doi.
tarhiran na toho mahatanay hape sa siktong na napaliahod de batado di bagasan katong pilihan. Amin. Ito to. Kalau kita mengkritik dan katong pilihan inganan na adong do kotak saran, adong do WA. Itu teh manginangkan. Itu to. Jadi jangan katakan kalau sudah di gereja dang bojo na si bos. Tidak. Merdua rupa dong si polisi. Boy memang langsung pataribana. Ya itu. Songong pangalahon yaka pembunuh, panako, pangalaku doakan asing, imaha pataran nih. Jalan nunga wanti-wanti hita tu si, ala nunga patar di batu duho si polisi. Oh, odo si polisi. Tapi yang paling susah kita menilai, paling susah kita mengalapati, nalamot-lamot odo. Tapi gimana hatani si Petrus mandok tu Yesus, dung di paturang Yesus na neng mati ne nama au tokin nari ninna, neng borhak nama tu Jerusalem, bunuhnya kasih Tuhan na toropi nama au, si Tuhan di malimi ma au ina bayangkan namang inang. Mari kita kilas balik lagi. Dang isi na mempersilako Yesusi, dang isi na mamunu Yesusi. Dangisi na mamusa Yesusi, dangisi na di jolo lao manggojap po Yesusi membuat tu kantor ni si Kayapas, si Tuhan ni malim do, hita do, si boto surat do, au do, itu to, au do, hita do, Kristeni do. Jadi di situ nggak main-main. Ternyata memang betul. Bukan orang sana, molo halaka memang nunga pangalahonai. Nama persilaku Yesus si Allah so ditada Yesus. Allah takas do Yesus neng lao mau tu Jerusalem ninna. Di papatar honiba na musik. Naing bunuon ni situan atoropi maau. Situan ni malimi maau, si boto surat. Pola mati au bunuon na sida ninna. Bayangkan kita yang akhirnya ditunjukkan wajah-wajahnya oleh Yesus sendiri, akaodo nama persilakonau, akaodo, na jongjong di gereja, na jongjong di langgatan, na jongjong di parjamitao, na jongjong di song leader, na jongjong di punguan ina, na jongjong punguan nama, sudah mai, alai moloso mangihuton Yesus. Moloso mapersuadahon diri. Itu tahe topik ta manginang. Topik ta di bagasa minggon maswadahon diri mamorsan silang mangihuton Yesus. Akajol manabarani na olo mapersilako Yesus songona kasih Tuhan imalim do si boto surati. Holan di boto do surati. Alai dang diswadaho dirina. Dang diswadaho dirina. Ujungnya dipersilaku ma Yesus. Unak songoni hita. Ate manginang. Dak kitai. Tadok jo. Dang awi. Nai tam jo. Dang awi. Itu tuh. Dak kami. Itu tuh. Harus ada kepastian. Tuhan bukan aku itu. Jadi ayat 20 sadaon. Didok tu hita mau didokope. Si Tuhan imalim. Si Tuhan atorop. Si boto surat. Dang awi Tuhan. Pos maroham. Daku persilaku nih, kau ini datang di bagasan roh pikir kan? Tadok tu Tuhan nih, dangawi Tuhan, dangawi, dangami Kristeni, akan asutu madahodoi, itu. Jadi ubah ini di patorang ibana mak, ali Roma pangalahonis Petrus, diujuni sibolis ma ibana di dok mak, disaritai mak, sahira nama narita ibana, itu kan? Saya nama rita ibana hirana buah mati mulu di drama honon seperti drama apa namanya kisah seorang istri itu nasihulana tangis di Indosiari kan sono marai serana made itu ibana saya hirana mang juta he asini raki merek Tuhan Yesus song mang juta he mati nama api ibana inna rohana dipakai si polisi matong ibana di Roma. Asima rohani di bata tuho Tuhan. Unang masonggopi tuho ninna. Alai Yesus
donaeng ujunanna, Yesus donanaeng lamotoni hatana, Yesus donanaeng ujionna, tidak bisa. Terima idoko Yesus, lama nih bulis, alang ali botibana, ala di dok do di son, dang di paroha hoko na di debata, akan di jolma do. Masa idoko songoni, karena manusia tidak sanggup, tidak mau berkorban untuk orang lain. Karena manusia tidak sanggup memikul salib. Karena manusia tidak sanggup untuk maswadahod dirina. Holau makokop Yesusi. Buktina si Petrus dipersuada do Yesus adorak somartahuak manuk. Dang sanggupi. Hola didok. Kristen doho. Kristen atong turma jabatan mina, oh turma hitir mai, itu kan? Naturas di dongak wadong ko narahai tikiri tempat to nibana di Aceh, ganti agama do halaki, di KTP naninna, sudia kasalib akan dia di pamagus yang jabunai, alanyaha moloroan dongan asa kantor di bereng di si bah gabe. Turja batak kuninna sian kepala sekolah. Bayangkan namang ina. Enggak sanggup kita. Enggak sanggup. Masa sih amang? Wah, aku masih hidup di dunia ini kok. Masih perlu kok aku makan. Masih perlu aku gaji. Hidup kan namang ina? Masih perlu aku gaji amang. Wah, masa aku mau diturunkan jabatan. Sedangkan nak kok saya ada nggak uring-uringan do pinataku lambe beturu ni dah kan? Udah. Sedangkan nak kok saya ada tonggo pedokon. Hulas saya do naik pangkakmu HP halakan ngetur tulu pangkak naik nak kan? Api lambai paturun ada ngoloi. Isi na oloi, tidak ada yang mau. Masudah hondiri, maol doi. Moloho amangin na. Tonggo pe sian hajol mauku berpikir do pe amanginang. Itu kan sian hajol mauku. Alai molo sian partudion do haprosiaon badang mungkin do honoku. Dang hupangasahon di bata di bagasan ngoluku. Amin. Hita perasongoni do sarupa do hita. Molo hajol maut tai do disukun tak tolap pitai. Baheni dinasotolap tai ma dipakai simbolis mahita. Diujuni mahita unang masonggo pituho ali Tuhan ninna molo digati hataho nakingan dison gabi tu hataau unang masonggo pituau Tuhan itu kan. Sedangkan kita kalau mau berbagi penderitaan kurasa tidak ada yang mau. Ngolo tadokon ngasih hola nama no bopat tu deba si hola nama marsai bergeti maju tadi pak mu maju marsai au seha inna olo kamu now dong mulu marsai maju misalnya au pihak maju di rumah sakit do honok tu hamu akan naro misalnya mengunjungi au inang hasian nganiku kan inang hasian bergeti juhita inang ho maju na impus au maju di sana inang olo kamu nah dongi yati nah dongi. Sedangkan mau berbagi penderitaan tidak mau. Ini dong. Apalagi mau mundungan yang mengadupi hamatian hati. Unang maaw mabalu ida ho maju mabalu margeti maju tak ada ngadong yes lem ho inna doka. No liman ambok mo gabi ang musim mabalu naka nangadongi. Omay dipatudo simbolis idoi. Karena simbolis tidak mau masodoh dirina manginang dihokok do dirina terus. Saya dihokok do dirina. Saya naing dipamonang do dirina itu mulu simbolis. Nang oli bana mangutol lomo ni rohani di bata. Na di dolmai do na di parrohahon dang na di bata. Hape molo Tuhan Yesus na di bata do na di parrohahon. Uhud di sarihon na di jolma. Mana dari sarihon di jolma bahita umma. Gabi pilihan na mangului bana.
Gabe pelia muda ribana. Gabe pelia tu hamatiani bana holalao manari hongoluta asa dapotita harajaon banua gijangi. Asa dapotita ngolu saliling nililing neng. Supaya kita memperoleh hidup kekal. Itulah Tuhan. Itulah Tuhan Yesus. Jadi luluat tadope di luar ni Tuhan Yesus. Itu suku-suku matong. Luluat tadope debata asing ni debata nong tahapur siotai, nong tahapur siai, nong peluao kita sian parihotan ni si bolisi. Talului dope, arong dope na mangalului Tuhani di bona ni hariara, arong dope na mangalului Tuhani marhite debban, arong dope mangalului Tuhani marhite surat-surat di dompet, iretong dah. Anggo itu berarti na di parrohahon na di jolma dope hita dang na maparrohahon na di bata dope hita manginang hape di son topik na di do maswada hodiri mamorsan silang jala mangihuton Yesus. Kita nggak mau mamorsan silang inna hita sugari nian misalnya majo diuji Yesus ra si 12 si sian nei au nang majo bah mergeti johita ho majo na dipersilakonin na urasa merbubur do lau sudino ni mabiar beri nanti apalagi di labang tangan di labang siamun habirang siamun ditulang muse wadang adong be gabiau enak main itu dah. Sedangkan kita olo berebut tempat duduk di mobil teh. Itu kan? Itu dah. Basong ini bapi olo di. Menor tiket bus olo berbeda jol maka ala ni tudulan. Ya do ber kamu noni berbeda ala ni tiket bus. Dang adong be amang inang dipudi nama nomorna. Dang mau biar di jolo be. Mau tahu terau, baru tahu terau. Haji mana butuh aku, biar dong meronau. Inna. Dang adong be inang, dang adong be amang, ay ngago be di jolin na. Dang be papi daw mo be, ngamatua au. Ay ngabe, oras ma. Harui be dang boy. Ido kan? Dang boy hita. Masih susah kita. Ujung berbeda. Atau nang mardi ma. Nang pedoh tahu. Bus na sadanay ma. HP di pai mama bus sadanay tong pojot. Di pai mama bus sadanay tong pojot ujungnya dang lao. Harui bilang hita. Dang bodoh hita merdami. Ini udah. Dang bodoh hita merdami. Di jalan di lampu merah pesongoni lu hita. Masih belum bisa kita saling berobol termasuk saya. Kan hidup kan namanya aul dope. Kita buka maju sada Petrus 4 ayat 15. Nong malibi doraki sirana hohom. Biasanya na mikelek lo ka. Sada Petrus 4 ayat 15. Do ayat 16. Ujaham masyono nati alibigi hamuma. Unang maadong siak kamu manaon na porsuk ala mamunu. Manang manakko, manang marjahat ibana, manang ala diatoy na so ulonna. Alay moloadong na manaw na porsuk ala halak Kristen ibana, unang maci rohana. Ala dipasanga madebata majujung guari. Dangolo mamorsan silang. Alay mamunu olo. Ngehibet be nga angguy acung jempol may basika mamurusan silang dangolo alim mamuni dapoton unang manaon ala ni manakko manang ala na marjahat mamurusan silang dangolo ali jahat olo mamurusan silang dangoloy ali manggosip olo mamurusan silang dangolo ale paturu jari-jari olo itu kan ai ma
Unang manong nean na songon ini dokon si sada Petrus 4 ayat 15. Tangolo hita mamorsan silang, HP silangi silang na ba yai ho Torcon Deleani si taononi disude si taononi ho malombu-lombuki hola mate lampu mirdong itu kan holan adong sauti naguit di begsarok habi rokon nang sita hononi homa lombu-lombuki hona rosi ta hononi marsak situtu madele madate bobonoson nang minoto besongon dia be mandokoni ido Kristen ido tong naneng dohonon ido akajol masiuton Jesusi holar so hadope soti ngapitor merungutungu kan ido Kristeni bahini do manginang di son diarahod do hita tabiring mak so tunggabi songon pangalahoni sibulisi hita merdua rupa sahira na manarita hita di parukilon di hamamati ni Jesusi hape sasitong na holan naing paluahon dirita do hita ido ba na do Jesus na naing paluahon hosana mangago hosa do alay na aguan hosa alan yaw ido na jupangan ninna amanginang niang do nahu paporsatoni ninna Tuhan Yesus do tuhita di Matius 10 sede umbahini do manginang di son taida ma di bagasan parenggoluta siganupari na di ahado nata parrohahon di bagasan ngoluta na dihita do penata parrohahon molo na dihita ta parrohahon tauji mamusi siani se do dapot tai ta parrohahon na dihita tauji jo marhosa hangulo kita siani se doi siar di batanga doi namo rajong pehita dang natartor hita manginang hosa dak tartor hita oksigen sian di mata doi silehon-lehon doi basa-basa doi nasotarasam doi tayo ida maco molo naeng gabe na dihita do nata pikiri molo nanang dihita do nata parrohahon tapi ida maco sian si manjujuk ta sa tu si manjujak ta sian isi do tajaloy hiado taboto bahwasanya kehidupan kita ini 1 senti saja bertambah pada waktu tidur atau kapan saja nggak bisa kita rasakan itu semua karena pemberian Tuhan, itu semua karena Tuhan yang memberikannya kepada kita. Oleh karena itu adakah yang dapat memberikan seperti yang diberikan Tuhan kepada kita di luar dari Dia? Pasti jawabannya tidak ada manginang. Kalaupun kita bilang oh adong dua mang sementara doi alai nabui mangalehon hanguluan sisa liling-lilingna kehidupan kekal hanya Tuhan kita saja di dalam Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu jangan kita cari di luar dari Tuhan. Tuhan itu ada dalam hati kita, ada dalam pikiran kita. Ibadah dona mangalehon narikot nadihita dia buson di bana do hosai tubungbung ni iguk tabi ubain na gabi jol mahita ubain na boy mangulu hita ubain ni unang ma taparrohaho be na dihita taparrohaho ma na di bata lapatan na di sona manginang molo adong dihita batadokom ma
basa-basa ni debata doon. Silehon-lehon ni debata doon. Unang alam makokopi, gabi mago na sa sitong na ikon marsaur hita to debata. Amen. Unang alam ni gabi mago parsarota do debata. Holan law makokop na dihita. Holan gabi lupa hita. Di molo tikidak na kau dangadong namasa majumureme mula riminggu. Ali molo nuengon do ago horas ma diparar nama hari minggu. Itu kan meraduso marminggu ka jolmai. Molo ditiki hamihiam mangula di hutan-hutan. Lapo kode warung pedang arung nomor buka riminggu. Ali molo nuengon aha manus na tuhami tarhila lamang 10.000 sedari. Hata tarhila umma kan? Tarhila umma. Saya rana manarai taibana, HP na sastong na neng mangahut na dibana. Tarhila lamang. Inna. Anggo na juli dang adongi. Manukar heping manorbobope di kuri dang adong be. Hari Sabtu nido manukar heping. Lahut pilihan. Ino tahikan nang amang. Ino anggo na undang be. Ano na dong ganno nga singgaw maju tu si manukar atar manorbobo maju inna. Ngarong be, ala na nga marubuka be kakudin waingon. Mulo dihitam be, anggap dulu nggak ada itu. Ketika mulo tikidat dana kibalai batu tarutunga dangarong be anggon wae ngadi sorohob be. Tarhilala. Nang gua pala satokin mata nyari las mata nyari bican. Nah, itu kan bican. Kita nggak mau itu menderita. Tapi ingatlah Tuhan Yesus menderita hanya karena kita manginang. Nampar pudi neng dohononi turpohotu hita mangihuton Yesus. Iroto. Molo mangihuton Yesus berarti adong panjawon kan? Itu. Jadi molo panjawonon alusna olo. Iroto he. Na olo dohon mangihuton nawe na. Olo. Jadi molo oloon satu kata alai regam do intonasi nion. Jadi mulut mamasu-masu au olo do sipatan ning mekkelau di jolo mambigi alus niaka naneng sipasu-pasu ono. Adong mahia hubigi. Nolo doho nikuti tu pangolii. Remana? Hala. Nah, taku buo to manang pas berbeda nang doho naneng ripene na rakime. Ino. Adong do musi nalabo iba na mga anusi. Olo. Itu kan? Adong goy. Di molo hata oloon. So onom marentonasi naki. Olo do mangito na. Olo. Allah. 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 Mertebam kan? Gurang bukan namanginang meragam. Tapi gini, itu semua di kehidupan kita itu enggak jauh dari kehidupan kita itu. Di tengah-tengah tadi pengalusioni. Nong ibeko didahani nunga. Ngabeko panganan ni bapakmu nunga. Nong marminggu no honaki nunga maos. Nong martangyang do honaki nunga. Nasibigit do naingon nong tibu do pangkat nun na musi maka. Butamu mo nga tibu pangkat na. Ini nengel. Jadi mulu nga nengel nong tibur pangkaknya ke. Ini. Jadi mulu mangito Yesus ope pakyo do si parion. Ini kan pakyo do si parion, pakyo do roha, pakyo do pikiran. Ini. Adonggon pangkak na nong tibo dang dibigi betong na dihuto Yesus kan. Na dijoy bana ihutom mau na Itu kan? Nah, gudang goy. Itu. Beh, martangnya kita. Hah? Suara mi? Gudang goy kan? Itu. Mangutod Yesus. Dang boy hola si parion tapakya manginang. Ale kodoho do roha, kodoho do pikiran. Jumolo marohat tay tapake law mangihuton Yesus. Bako ni sibolis manulak pajawon ni Yesus. Manulak pajawon ni debata.
manulak pajuon ni hatani debata. Itu sudah sifat dasar iblis itu. Kalau sifat dasar iblis itu adalah menolak firman Tuhan. Jadi dihamupi akan aneng meluate mangyuto Yesus. Anon ede tu hamuna hotok tong ihutonokku. Hotok tong ihutonokku. Napaduahon dada au napuna au. Bukan aku lagi yang memiliki hidupku, tapi Tuhan yang memiliki aku. Jadi dok donot Tuhamu. Saya dipargogoi Tuhani maho maralohon nasa najat. Jala dipargogoi maho patupaho nasa nadinggan. Margogo ma. Alidang boy gogom di baik kolaho patupaho nadinggan do maralohon nasa najat. Ikon gogoni siad debatado. Harus dari Tuhan. Jadi molo didok Tuhani, molo lomoni rohani Tuhani, naing manyan, unang adong na manakko, unang adong na mangalo na toras, unang adong na mangalakko, unang adong na mergabus, unang adong na pati pasapuluhon ikan, makaliangi, dong asaripe ni, dongamu, alay molo hagyok ni zolma, naing manyan. Mangalo tu naturas na kanido kan nido. Jadi molo adong ay jojok do sipata sahirana ahay bana burjui bana tu naturas na hape sa sitong na narohana di dia do naing surat ni tano na ke narohana ka. Dak songoni ati adong ko ison na songoni manginang daw ati. Amin. Puji Tuhan kan. Haleluya. Dangarung na songoni kan. Memang bulus do burjuhita namarna tetue. Ini dah. Molo hagyot ni jolma naing mane mamunuhi ta kan? Naing mane mamunuh. Tidak ada keteraturan. Itu keinginan kita. Bebas sebebas-bebasnya. Ale molo na manghihuton Yesus, manghihuton debata dang bubi bebas sebebas-bebasnya. Ada aturan Tuhan yang mengaturkan kehidupan. Begitu juga dengan yang mau dibaptis nanti, ikutilah ajaran orang tuamu ya, putri ya, ikutilah ajaran orang tua, ikuti ajaran dari firman Tuhan supaya menjadi orang yang berbahagia. Martua mana tumangi onatan di bata jala nopiopsa ame martang yang mahita. Mandok moliati hami Tuhan na mangaramo ti parngolon nami. Di so Tuhan pinuji ma guarmi ala dipatudu hokodo hape rupa ni sibolisi asa unang terbudut tami Tuhan ala hata nalamot sian hata ni sibolisi tarhira neng paluahok kami hape na neng mangagohok kami do Tuhan. Ubah ini marbisuk mabaik kami alai Tuhan perningkap basa. Mamilang-milangi, mangalapati pada ohod diri nami. Sian ela-ela, eta-eta ni sibolisi di bagasan ngulu nami. Go do Tuhan naneng siadupan nami. Parukilon, molo sian hajol mon nami, unang manya masa Tuhami Tuhan. Alai hata hajol maum mai alai molo manghuton hatam nabadion ikon porsanon nami do silang na pinasami Tuhami ay neang do Tuhan sa sitong na ay hodo mangurupi hami lau mamorsani alai Tuhan perniga basa ramoti parngolon nami asa unang huparohaho kami akan na dihami hape na naing mangagohon hami doi alay huparohaho mana diho Tuhan nase makokop parngolon nami dia malomoni roham ima ulahonon nami dia manaong niaturhon ni hatami ima ulahonon nami dia ma Tuhan na pinatikon ni hatami ima sipatupon nami ramoti putri
Odelia nanaing majalo padidion na badiyay. Ramoti ngoluna, ramoti na torasna, amanami inanami. Tarlumobi ng burusiyahan na di bagasan parsaiton, dang boy mga do pituhan, padidion ni Burnasida, sehona, mga lehon hay pasot tibana. Nang songoni pituhan, boru ni Huriam, si Marta, si Tumeyang, doho sonita, si boru si Manungkalit. Nanayang makatidakon haporsyaon, naneng sa panganan do tami mangaton parpadanan na badiyay. Homa Tuhan na mga ramoting ul na sida. Gabi yanakon nauduk tuhatami. Pinuji pinasangap mahole mang paningabasa. Jalan waingon boho dia pala sa dario Tuhan. Di Patupa, Distrik 22 Rio do pesta puncak tahun kesehatan di regional Sadon. Ubah ini ramoti Tuhan saluhut na ulaw ni aka pangisina pada waka parsahiton tarumobi sahi sorimago namasa dope dia palatikyon nang songoni uluan ni Huriam pimpinan ni HKBP na manguluhon ulaw ni setulus matuhan saluhna pestai marlopolop di bagasan hatami. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tapuji matu hata, marite edi nomor 230 alu, hu mata pasahab piliaptan.
Nuaing sahab mai tamanginang tu ulon padidion nabadia tu sahalak yanakon ni huriata umbani marede mahita sian buku di nomor 146 ayat sada dot ayat 2. Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di surga, kami datang membawa anak-anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anakmu. Berkati dan kuatkanlah dia di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Orang tua dari anak yang mau dibaptis, silakan untuk berdiri. Saudara, orang tua dari anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu ia memeluk anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Ia memberkati mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita secara bersama-sama. Aku percaya yang menderita, yang turun ke dalam kerajaan maut, yang maha kuasa,
dan dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup Jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Apakah saudara menghendaki agar anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Jawablah. Apakah saudara bersedia membimbing anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Jawablah. Apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jawablah. Jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui pembaptisan kudus. Datanglah ke depan. Putri Odelia Amabel, aku membaptiskan engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Aku memberkati, Tuhan memberkati engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Orang tua dan anak berdiri emang di tempatnya. Ya, kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus, Tuhan kami telah menyerahkan anak ini kepadamu. Dan engkau telah menerima dia menjadi anakmu melalui baptisan kudus ini, agar dia menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tuanya, kuatkanlah mereka mendidik anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Silahkan duduk. Noeng sahab mahita manginang tu ulawan maka tidak kon hapor siaun mubani mari de maita siap bukit nomor 140 sia ayat sada do ayat 2.
hite-hite guar ni debata ama anak dohoton di parbadia. Amin. Jong-jong mahamu natoras nanaing maka tidak kon hapur siam. Hamu alena toras ni danakon di ida hamudo iana komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison tama jumolo mandok moliate hamu sadarion tu debata ala ni sudiasi ni rohana naselaon ai di pangolu do nasida rasira sanuaing jalasanga di boto nasida hatani di mata dohot dalan Tuhan uluan alai tama do ingotomuna sadarion aka pambahinamuna tuaka yana komunaon aidang dilehon de bata aka dana kotu hamu asa adong dongan-dongamuna mangula ulon sabing alai asa ditugu jala diajari hamu do nasida mangihuton hatani de bata ido upahinna dilehon ditangya ko kamudo ganu pari anak komunaon naselaon ai asa unang mago nasida molo dihilala hamun waeng kurang di pambahenamuna taringot tua kaya na komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna martang yang mahita ale amanami amani nasa natargoa rama di banua gijang dohon di tanoon sai ditangi homatang yang namion jakom makada danakon gabi anakomu asima roham lehon maton di parbadia itu rohana sida asa gabi sisyamu nasida rodi saliling nililingna molo tung nahurang pambahinan nami naselaon tu nasida sai samai sai unang matargasit nasida jala unang loas mago manang isi nasida binaan ni pangalahon nami i asima roham sahat tu tanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin jong udul mahamu jong ma nanaing maka tidak kon hapur siaon hamu akadak danak nahina holongan ni debata na jong do hamun wang di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogon ni rohan ni debata daktar baik kamu be marsidalia sogot diari paruhumani molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngolumuna nong salpui tamaman dok moliate hamu tu debata ala ni sude asin ni rohana jalan molo diingot hamu aka pambahenamuna na soture tar tama marsak be hamu sadarion marningoti buat kamu maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna nause humoko perdosa na manopoti dosana alai pauba marrohamuna hutpukama parangene baru olak ni sadarion asa dalanamuna dalan nagogoti namarhapatian Tuhan uluan sisa liling ni lilingna atong alusi hamu majolon nahu sukutonon di jolon ni debatado di jolon yaka dongan napungu dison di parhatu tu roham do hatan ni debata naginu rohamo naselaon holani do dalan Tuhan uluan dok ma alusmu olo doho sian nasa roham temudal hon salut dosa jala olo doho tujulano mangihuton hatani debata rodi hasi sudani bohalmu dok ma alusmu olo doho makanguluhon hapor siauna sitongi nahina tidak kon ni huria Kristen Protestan songo na tersurat di padan narobi doho di padan ne baru dok ma alusmu atong marpada dohamun waing dohot debata nabadiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot hapor siam muna martang yang mahita alia manami jala debata nami
suruh matot di perbadiat rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus puleho kami marohanami bae ninganamu olak nion rodi saleleng nilelingna suraton jala sahapi matusi sudi naong huoloi hami sai paujung maulau na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudina unang Tuhan magwan sokop manang ise sian hamion togu jala iring-iring mahami ganopari asa sahat hami Tuhan luan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majolo hapor siamuna. Mari di mahita saya buku ini nomor 140 sia ayat 2 Roma naneng maka tidak pun hapur siau 7. Si paingot di si sonita marito boru si manungkalit Efesus 2 ayat 8 Aisian asini rohado ubain nama luahamu dalan hapor siaon jaladada binahemuna silehon-lehon ni debatado sai burjuma horasi rasa mate lehonoku dungi lehonoku matuho tupal hanguluan parang ehom mahatani debatana ginurohamu ai ido hanguluam hata si paingot di si Marta ulina boru si tumeang 2 Korin 4 ayat 20 ai dada di bagasan hata harajaon ni debata di bagasan harajaon do sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan parang ehom mahatani debatana gini ruhommu ai ido hanguluam jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhan debata matai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot di parbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di parguboi mahamu patupahon nasa nadinggan amin.
Jongjong ma naung maka tidak kon hapur siau. Hamu akan apinar hamaul ni debata nunga gabedongan sahuria jaladongan sapanganan hamu mangaton perpadanan nabadiai na arga situtudo hamu ditobus unang oloi hamu be dosa doho sibolis ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoi asal matoktong rohamuna tu ibana jala tu gihonon na dohamu masuk tu harajaon banua gijangi atong martang yang mahita alia manamina di banua gijang asima roham di nasida kana pinasahan noang tuho sai ramoti manasida maritehite tod di perbadia sai pahot manasida di bagasan padan nang nyuluan nasida nakin sai perbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporsion nasida tujuluanon marhite-hite parange nadinggan amin. Mari di mahita siang bukit ede nomor 150 ayat 2 rimahita jongjong. Tatangnya kumapiliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di banua gijang. Hodo haroroan ni salu selehon-lehon na dinggandohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masiana ni lehom ni tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti aso perhasia kami pilianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam utadahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai roma harajamu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami ni dosa ni dongana mardosa tuhami una kami toki hontu pangucunan palua mahami sian panghago.
Mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sondako Tuhan di bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabohina tuho jala di pasaorhon madamina tu todim. Horas selamat hari Minggu Madita Amanginang. Roma tujolo na tardiro na naing naong makatida konversan sa marpoto do padita.